Perpulungen si kelengi Tuhan, seh bas paksa enda kita ku bas pekan kebaktin penatalayanenta, i bas berngi ntah pe wari si peteluken, sope langa sialoken kata Dibata, mari ras kita ertoto. Toto kita. Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu, lias ateNdu si ngarak-ngarak geluh kami. Bapa, bas paksa si kentisik enda ate kami ngaloken kataNdu, pasu-pasu gelahna banci kataNdu enda ialoken kami, idalanken kami bas kegeluhen kami. KemahenNdu si nuriken kataNdu enda pe urapi ia, sampati ia, gelah tuhu-tuhu kata si rehna i bas Kam nari lah kari banci ipesehna nandangi kerina ngawan perpulungenNdu. Ngerana Kam, Tuhan, enggo sikap kami megiken kataNdu, sebab reh kami ertoto i bas gelar Yesus Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi renungenta i bas pekan penatalayanen si peteluken enda, ibuat i bas Masmur 78 ayat 1 seh 8, bagenda kata Tuhan, Ende-enden Asap. O bangsangku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku. Kubelasken kuan-kuan dingen perumpamaen, rusia jaman si nuria ateku kuterangken. Perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, si ituriken nini-nininta. La ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta. Kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Man bangsa Israel iberekenNa pedahNa, man kesusuren Jakup iberekenNa perentahNa. IsuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakna, gelah sundut si arah pudi pe metehsa, janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage ia pe kerina Dibata kap penalemenna. La ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa, gelah ola ia seri ras nini-ninina, bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man baNa. Terjeng jenda sehna, juah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi temanta nina, turiken man kesusurenta, turiken man kesusurenta. Jadi i bas kita nuri-nuri, hal si sangat penting emkapken uga kita banci megi-megi, uga kita banci nuri-nuri. Jadi, adina labo lit si megi-megi, labo lit kalak si nggit nuri-nuri, sebab latih ngerana labo lit si megikenca. Tapi adina la ka kita nggit megi-megi, labo ka lit si menturinkenta. Uga ninta nurikenca adi labo pernah sibegi, uga ninta nurikenca alu payo adi la pemegita pe labo payo. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, perlu rusur kita megi-megi, gelah ngasup kita nuri-nuri alu payo. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i jenda pe pemasmur ngajuk bangsa Israel, "Marilah gelahna begikenndu cakapku, mari gelahna begikenndu ajarku." Jadi i jenda iajuk bangsa Israel gelah banci megi-megi. Sebab pemasmur sendiri pe maka banci ia nuri-nuri erkiteken kai nina ndai, enggo ialokenna ka arah nini-ninina. Enggo ka leben ibegina, e makana iturikenna, e makana iajarkenna. Jadi dua hal enda sangat penting janah sangat berhubungen. Nggit ka pe kita megi-megi adi labo kita nggit nuri-nuri, terjeng man banta ngenca pemetehta. Nggit ka pe kita nuri-nuri adi labo kita nggit megi-megi, e saja nge lalap menturinkenta. Labo kari lit perkembangenna, bahkan pe banci saja omong kosong si menturinkenta. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, seh kal pentingna i bas kita nuri-nuri man kesusurenta. Sebab engkai nina ndai pemasmur i jenda, la atena ibunikenna i bas anak-anakna nari, la atena ngadi bas ia saja, la atena ibunikenna bas kesusurenna nari, e maka turikenlah man kesusurenta nina. Bahkan kai nina i jenda, anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Berarti enda pemasmur ndauh kal jangkauanna. La hanya man kesusurna si pemena saja, bahkan si langa tubuh pe pagi tehna kerna kuasa Dibata turikenna ka man anak-anakna. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, kai kin si menturinken i jenda? E maka nina ndai i jenda perbahanen Dibata si mejin. Kuasa Dibata si luar biasa, tanda-tanda kuasa si ibahan Dibata. Bangsa Israel tentu enggo gejapkenna kal uga pengarak-ngarak Tuhan i bas geluhna. Terkhusus i bas uga Dibata mbebasken bangsa Israel i Mesir nari seh ku bas taneh Kanaan. Uga Dibata ngarak-ngaraksa memelihara kegeluhenna ia i bas perdalanen menuju taneh Kanaan. Uga tanda-tanda sengget si ibahan Dibata, si kin lit ndai je batu taneh kerah, jenari mereh lau erhurak. Si kin ndai labo lit kai pe man panganenna ipesusur Tuhan manna i Surga nari. Jadi situhuna melala kal si manturinken bangsa Israel man kesusurenna kerna uga kuasa Dibata bas geluhna. Jadi genduari jadi penungkunen. Enggo nge sigejapken kuasa Tuhan i bas geluhta? Si iateta ituriken kita man anakta. Bage ninta ndai adi labo sigejapken, adi labo sibegi, adi labo tuhu-tuhu nyata sigejapken kuasa Tuhan, nurikenca pe man anakta e, lit nge perkisatta. Adina terjeng nina-nina kalak saja, nina-nina kalak saja. Tapi adina memang sigejapken nyata perbahanen Tuhan luar biasa, sigejapken nyata tanda sengget si ibahan Tuhan bas geluhta, si la kin siakap kita mungkin menjadi mungkin, si la kita ngasup menjadi ngasup erkiteken Tuhan, pasti erburak kal ukurta nurikenca man anak-anakta. Jadi perpulungen si ngkelengi Tuhan, kai kin tujunna maka perlu situriken enda man anak-anakta, man kesusurenta? Nina pemasmur ndai i jenda, gelah ia pe kerina Dibata ka penalemenna. Gelah ia pe kerina Dibata ka penalemenna. Gelahna la ilupakenna perbahanen Dibata. Gelahna lalap ia patuh man perentah-perentahNa. Arapenta makana ia pe tetap kinitekenna man Tuhan. Genduari situriken rusur, situriken rusur, labo angkana pe mungkin. Kitik denga ia, oh, nina saja, labo iangkana kal tempa siakap. Tapi lit pagi gunana e kerina man bana. Kitik denga ia pandita lo menturinken kerina, lo angkana kal uga pengarak-ngarak Tuhan, uga bangsa Israel, uga lo angkana. Tapi lit pagi kerina enda gunana. Lit kerina paedahna pagi enda man bana. Jadi ula kita pernah surut semangatta i bas nuriken kerna kuasa Dibata man anak-anakta. Ula kal siakap la lit gunana, la lit ertina. Jadi tetap situriken gelahna ku ja pe pagi ia lawes, kai pe pagi si ibahanna, tuhu-tuhu kal erpalasken mbiar man Dibatalah ia. Lang nterem ka anak-anak enda dekam, mbiar kal ia man orang tuana. E maka dikit je kencang orang tuana si mehuli nge rusur si ibahanna. Mehamat nge tempa rusur. Tapi ndarat kenca i rumah e nari enggo ate-atena perbahanenna. Apai nge kita pangan anakta e mbiar man banta asa mbiar man Dibata? Megati kal si bahan ia mbiar man banta, labo mbiar man Dibata. E makana, tisik saja pe lawes rumah nari enggo me bet-beten jantungta e. Uga nge anakku ndai darat dah, uga nge anakku ndai darat dah. Tapi adi siajarken ia mbiar man Dibata, ku luar negeri ah pe ia la kita mbiar. Sebab sieteh, i jah pe Dibata tetap penalemenna. Jadi mari tetap situriken, gelah ula ia bagi nini-ninina si pemerontak nina ndai pemasmur si enda. Gelah ula anakta enda seri ras doni enda. Gelah ula anakta enda ikut-ikuten perbahanen si la mehuli i bas doni enda. Maka lalap situriken, lalap situriken. Sebab kai pe nina ndai i bas Ulangen 6 ayat 7 kataken, "Ajarken e man anak-anakndu, persingeti rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah sanga kam erdahin." Turikenlah rusur nina, persingetilah rusur, ajarkenlah rusur, subuk kam sanga i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga erdahin. I bas kerina paksa sipakeken kesempaten guna nuriken kuasa Tuhan, keleng ate Tuhan, perbahanen Tuhan nandangi kegeluhenta man anak-anakta. Kerina kesempaten. Nemon-mon rumah pe kita lanai bo lit waktuta ercakap ras anakta. Enggo jemak HP arah, jemak HP arah, si ban dahin arah, si ban dahin arah. Apai ka kin kapndu sanga kita erdahin? Si inget denga ka kin kapndu nurikenca adina kita pe sibuk kuskas lanai bo sieteh nari parken perkuanken anakta pe kita enggo ndekahsa siakap. Pulungen si kelengi Tuhan, i bas wari enda kembali kita diingatkan oleh firman Tuhan. Turiken rusur man anakta. Sebab lit kuan-kuan nina dekam. Rusur kin pe situriken langa tentu begikenna nina. Apai ka kapndu la situriken? Rusur kin pe siajarken langa tentu begikenna nina. Apalagi ka kapndu labo siajarken. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi perenungen man banta bas paksa enda. Lit denga kin lah waktuta megi-megi, ngidah-ngidah, merenungken kerna uga luar biasana keleng ate Tuhan man banta. Kerna uga atau sudah terlena kita dengan apa yang kita miliki di dunia ini. Sudah terlena kita dengan kenikmatan dunia ini. Seh makana lanai lit waktuta ngukuri, merenungken, megiken kai si ngena ate Dibata. Seh maka lanai bo lit manturinkenta man anak-anakta. Si manturinkenta rusur iteh mo jumata si jah ndai, investasi sioh ndai, enda ka uang masukta si enda. E nari ngenca lit manturinken sebab la lit si begiken kita. Lanai sempat kita merenungken Kata Dibata. Marilah siberikan kesempatan man dirinta guna megi-megi kerna Kata Dibata, gelah lit man turinkenta, man anakta. Jangan hanya harta dunia ini kita wariskan man anak-anakta. Adi harta dunia enda ngenca wariskenndu man anak-anakndu, lawes kam pagi la ndekah kernep e kerina bahanna. Tapi adi siwarisken erta surga, kiniteken man Tuhan, perbahanen Tuhan si luar biasa rusur situriken jadi warisenta man bana. Kai kin makana buai tadingkenndu, la pe lit pagi tadingkenndu, buai pagi dungna idatna. La pe lit erta si tadingken, tapi sejahtera pagi kegeluhen. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari siluangken waktu man anak-anakta, guna nuriken, guna nuri-nuri kuasa Tuhan, uga belinna keleng ate Tuhan, nuriken Kata Dibata setiap saat man bana, gelahna ula sempat ia itaban doni enda, gelah ula sempat pengaruh doni enda belinen asangken pengaruh Dibata man bana. Jadi enda me Kata Dibata si banci isehken kami. Cuah-cuah, sehat-sehat kita kerina. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami KataNdu. Pasu-pasu Tuhan KataNdu si enggo ialoken kami, gelah banci idalanken kami, ipakeken kami i bas geluh kami. Kam Tuhan si ngajari kami, gelah tetap kami setia, dalanken kai si ngena ateNdu i bas geluh kami. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin.